Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. The Guardian News, The Guardian hoóde íba uggúa duniyar popular uggúa international media. Íba e foila cúrur mazé ziyán highlight goijjé, yíanoré onorár muúntu tulí dóijji. UN Security Council overwhelmed by suffering at Rohingya camp. UN Security Council or member ókkole tará delegation giyé, ítara Rohingya ókkol dukkót asé dé refugee camp ot, yíanoré tulí dóijje en hoiyé. Delegation visiting refugee camp in Bangladesh here. UN Security Council zettór mazé tará team Bangladecót visit goijjé, Bangladecót visit goijjé dé éçe foila cúrur mazé taráre Rohingya ókkolor torfóttu iyé dé en hoódde, tará fúinne en hoódde. Hoiyé action loibolla UN involvement tákiyoré International Criminal Court or mazé Rohingyar insáf fán óibolla buli hoiyóre taráre dase hoiyé, tará fúinne en hoódde. Member of the UN Security Councils have expressed, UN Security Council or member ókkole tará Rohingya ókkolor ze niki duk ókkol, tarár ze duk ókkol, tarár ze halot ókkol, iínoré sai baade tará uggúa yíanor uore tará concern fani endilla ekkán tará ferecani zahir goijjé. The UN Security Council delegation Bangladecór mazé aiyóre hán lak Rohingya ze zagat táke, e zagar mazé tará dui zagar mazé visit goijjé. Ere bútore no man's land ziyán asé, yíanot dó Kutupalong refugee camp ot, zibá niki British ottu UN Security Council or member ambassador giyé, zibár nam Tracy hoóde íba, Ria Crane Tracy. Íba e hoóde Rohingya refugee ókkole añáre sibi dóri, añár zendilla goijjé, zendilla niki añí beci yíanor mazé emotional ekkán añí zahir goijjí. UN e añára fúinni tarár story ókkol, ar dase tará ki bisar sar, ar maiyafuain ókkole añár golat dóriyoré añáre tarár history ókkol, tarár experience ókkol, iínoré dase añáre hoiyé. Añí hoóde añára UN Security Council or ze manúic ókkol añára ziín aiccí, añára ekkán dase solution tuaiyóre, e manúiccín, gorib manúiccín, e miskinín, ziín ocóhai manúiccín dase nizor decót wafes zai fare dé, endilla ekkán solution añára tuaiyum, añára tuaiyóre, tará nizor góror mazé, tará nizor ekkán kúciye, tará ijjotor sáte górot zai fare dé, endilla ekkán añára dase goríyum, en hoiyé. While UN report have already condemned the by UN endilla, USA endilla dase beggúne taráttu Bormat ethnic cleansing ódde endilla atrocity ódde yíanoré dase beggúne kobul goijjé. UN Security Council e first time visit goijjé, hold a great significance and the council has the power to refer matters to the International Criminal Court, ICC. UN Security Council ottu dase endilla ekkán rasta yó asé, ziyán niki ICC mazé refer gorí, baade International Criminal Court or mazé refer gorí, dase peacekeeper hoóde iín ó foóñsai fare, endilla rasta asé, yían ó dase kucíc gorá zaibo en hoiyé. Myanmar has denied all allegation of the genocide. Bormaye hoóde ze duggún niki allegation ókkol asé, iín beggún deny goré, and said the violence was the legitimate response to attack. Hoóde zibá niki military operation añáráttu gorá foijjé, íba Bormaye hoóde, íba dase añáráttu gorá foijjé dé, ziín niki ARSA buli hoiyóre, Al-Yakin buli hoiyóre, zibá 25 cúa, 30 cúa foijjonto dase police post or mazé dase hamla goijjé, tarár zoriya gorá foijjé en hoóde. The refugee also presents to the Security Council a list of demands which include, Rohingya refugee torfóttu UN Security Council or member ókkolore demand ókkol dóijje, demand ókkol tulí dóra giyé, ekkán dase demand or list diya giyé, which, ziyánor mazé niki mani nizor own land, mani nizor zobinot, nizor górot zai fare dé endilla gorí dibolla, stopping the construction of the IDP camps. Ziín niki Rohingya dase decór mazé Bormaye dase hodún IDP camp hodún bandar, iínoré bana bon goríbolla yó dase hoiyé en hoór. Ar ekkán state which they believe will function simply as a prison for any returnees Rohingya, for the Rohingya to be the recognized as citizens of Myanmar and action to be taken by the ICC. Toi tarár torfóttu ziyán niki demand dóra giyé, ére dase aró yíano hoiyé dé ki, ziyán niki hóde Bormar mazé hodún IDP camp banar hóde Rohingya ókkol untú loi zaiyóre rakíbolla. Hóde yían hóde ziyólhánattún aró hóraf jinis, endilla hodún jinis banar, Rakhine State or mazé iínoré bon goró en hoiyé. Añára dase nizor górot zaiyum en hoiyé, ar dase añáráre Rohingya hísafe citizen añára zendilla accíl endilla citizen bana foribó, ar ICC ttu añára bisar sai en hoiyóre tará dase. Deputy US ambassador zibá asé, íba yíanor mazé dase ekmot asé en hoiyé. Rohingya refugee carefully select Translate for UN Security Council help. Rohingya refugee ókkole sukor faní diyóre, kañdiyóre, nizor dilor dase ferecanire zahér gorí UN Security Council ottu saájjo maiggé en hoór. Rohingya refugee in Bangladesh. Rohingya refugee ókkol Bangladecót zetará asé, tará UN Security Council or member ókkolor muúntu tará endilla goríyóre tarár iccáre zahér goijjé, zendilla niki, during a visit to an unclaimed UN Security Council or de member ókkol no man's land ot do, ar dase Kutupalong camp, tini zagar mazé taráre Rohingyar de maiyafuain beçiyain iíne endilla gorí buzáiye, zendilla niki nizor dilottú, nizor uore óiye de jinis ókkol iínore dase clear gorí buzáiye en hoddúa. British ambassador zibá niki Graham Bracey asé, íbare zettór mazé visit goijjé, ettór mazé híbar hás gorí híba nizó dase haindé, nizó dase ferecani zahér goijjé, ar endilla jinis, endilla ekkán jinis asé mazé aññí óibo de hono aññí biccác no gorí, zendilla niki añára tháijjilam, yáttun aró double añára eçé dekkí en hoiyé. It show the scales of the challenge as we try the Security Councils to find some way. UN Security Council e añára yiánor babute hámaka ekkán dase poor people iínolla buli añára ekkán bála solution tuaiyum en hoiyóre hoiyé. Cót cót manúic ókkol de rastar hañsat tíyaiyóre tará de demand ókkol goijjé. We are standing here. Añára yiáñt tíyaiyí de en hoódde. We demand, to demand, demand goríbolla justice, bisarolla, Myanmar military, Bormar military ye mari félaiye, añárar manúic ókkol zulum goijjé, beci beci zulum ókkol goijjé. Añára etolla buli bisar saidde, añárare zulum goijjé de inor añára insaf saidde. Rohingya refugee r uggúa, ba Sajeda Begum, Sajeda Begum e hoiyé de en hoódde. Beci beci maiyafuain ókkol UN Security Council or member ókkol loiyóre zetará loiyé en hoódde. Beggúne tará Bormar military dase gang rape goijjé de yián hoódde, attacking their young children, gura gura fuain mari félaiye, endilla añárar dase beçain ókkol mari félaiye, beggúnor endilla ekzonor no ekzonor, beggúnor endilla añára 120 zon foijjonto maincór loiyóre hotá hoiyí, beggúnor, beggún eçe bútore rape háiya, kessúr beçain mari félaiye, kessúr beçiyain mari félaiye, kessúr bái boinain mari félaiye, kessúr ekana uccí mari félaiye, endilla beggúnor endilla. Ambassador zibá asé, íbaye hoódde, this is very complicated issue, yián ekkán hoódde beci dhoóñr issue, yián ekkán beci furana issue, yiánor bout agor lóti ore ekkán endilla tariki, yiánor, yiánor mazé Rohingyar citizenship or mamala asé, endilla dase dórmor mamala asé, yiánore dase eto joldi hoódde hól gora no zaibo en hoiyóre hoiyé, lekin yián hono furafuri añára yiánor uore negative point ot sai no fariyum, yiánore añí báiyaindóre beggúnore hoóidde ki, yiánore negative point or mazé onora sai no fariba, onora fura ba háli negative ókkol loi zogói, positively yó só yiánore. Zibá niki Cinar deputy UN or ambassador asé, zibár nam Wai Htoo, zibá asé eriya, Wai Htoo hoódde íbaye told reporters in response to a questions about whether, to uggúa reporter e Cinar ambassador ottu fusár gorédde, hoódde UN Security Council or mazé hoódde Bormar mamala yiánor mazé tará hélafiyot goré, tará bitu maitto saá, tará keénkuwa goré, en zettór mazé hoiyé. This is no easy answer. To Cinar ambassador e hoódde ki, yián eto hoódde cóos no, zodi añára beggúne ham gorí en hoiyé de. Zibá niki Cinar ambassador asé, íbaye hoódde, this is no easy answer. Yián hoódde eto cóos sual no, juab eto cóos di fare de juab no. If we all work together, zodi añára beggúne miliyóre ham gorí dóile, añára rasta tuwai nelai aní fariyum en hoiyé. Cinar ambassador e en hoi baade, hoódde añára zodi beggúne miliyóre ham gorí dóile, añára ekkán solution tuwai fariyum, añára ekkán rasta tuwai fariyum, yián hól goríbolla fariyum en hoiyé. Mane hól goríbolla ekkán rasta ói aibó, beggúnottu mili zuli ham gorá foredde en hoiyé. Yar baade hoódde ki, UN Security Council e tará dase ettefakir sáte ziyán niki saibálla aiccé, ziyán niki tará report ore loibálla aiccé, yián ekkán dhoóñr dase kamiyabi, kiyólla endilla ekkán diplomat e hoódde ki tará China hoódde Russia ye Bormar uore itu laga diri, tará power ore use goré. Toi endilla wokto tará aijja ettefakir sáte uggúa tará traveling gorí ore tará refugee camp ot trip goré, Bormat goríbo. Toi yián ekkán bála, yián positively saá foribó. Tolla tará aiyóre zodi goré yián ódde óile tará eçé yó nuaitó, taráttu fottí din bitu mara foredde óile eçé yó nuaitó. Toi yián ekkán hotá. Toi tará hoódde ki ICC r mazé dibolla de sanction lagaibolla sailé tará bitu mare de eçé. de. Tará de asé de añára ene zolti honóre jinisor solution fuai no fariyum en hoiyé. We do not have any magic solution. Añárattu magic mane ki onora hoi faro? Añára magic dahá yar dóil magic endilla gorí ore de asé añára solution ne honó bútore nelai no fariyum. En ham asté deri gorá foribó en hoiyé de. Russia deputy ambassador zibar nam Polonski ziba hoóriya, Polonski, Dmitry Polonski hoó de iba. Iba hoó de ki, añára honó magic no, añára honó tirisma goróiya no, añára zadugor no, ehón de asé añára solution tuwai aintam. Toi yiánore asté asté gorá foribó, yiánore crisis, yiánore añára mutamuti furafuri añárar control or mazé, añárar átot mazé, añárar amolot loi, toi yiánore añára asté asté hól goríyum. Yiánore tuáñra zengori sual goror, sual inor juab dibolla añára honó magic ókkol no, ehón añára hotúnot action loiyum, hotúnor mazé ki goríyum, endilla añára juab dibolla en hoiyóre hoiyé de. Toi yiánore añárattu positively za foribó, negative point ma añára no saiyum. Toi analysis goríyore añára iyó saiyí, hás gorí Rohingya koumottú buzá foribó, tará honó yiánor hélaf zadde no, yiánor deny goredde no, yián ekkán, aijja 15 dec miliyóre ettefakir sáte aiccé de, tará aiyóre tará ze ekkán jinis tará gorér, yiánore goittó do, yiánor de fúañti fúañti, yiánolla criticize goróiya ódode asé, diplomatic ókkol asé, yiánor mazé añárattu, tuáñrattu ferecani óibolla nái, añára de yiánore positive saiyum, yiánore bála óge saiyum, añára hóraf nozorot ma no saiyum.